السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siretiyle ilgili gazvalar ve seriyelerle ilgili bazı olayları anlatıyordum. Seriye Ukaşa bin Mukaysan'ın da zikir vardır. Ukaşa bin Mesen. Bu 6 Rabiul Evvel ayında 6 Hicrisinde gerçekleşti. Siret Hatim-i Nübin'de Hazreti Mirza Beşir Ahmet Sahibi radıyallahu anh şöyle yazıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir muhacir sahabi Ukaşa bin Mesen'i 40 Müslümanların başına komutan tayin ederek Beni Asad'ın karşısına yürümek için onu yolladı. Bu Medine'den Mekke'ye doğru bir kaç günlük mesafedeydi. Bunlar hızlı bir şekilde Müslümanlar ilerlediler. Onların yaramazlıklarını kaldırmak için, yok etmek için. Ancak bunlar oraya varmadan önce Müslümanlar haber alınca hemen kaçtılar ve Ukaşa ve onun arkadaşlar Medine'ye doğru geri döndüler. Seriye Muhammed bin Maslma da başka bir seriyedir. Bu seriye Rabiu Sani ayında 6 Hicri'nde gerçekleşti. Hazreti Muhammed bin Maslma Banu Salba ve Banu Uale aleyhine bu gönderilmişti. Zulkasa Medine'den 24 kilometre uzaklıktaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed bin Maslama'yı 10 sahabi ile beraber gönderdi. Bunlar gece vakti oraya vardılar. Düşmanları onlar hepsini etrafını sardılar bunlar uyurken. Onlar 100 kişiydi düşman. Müslümanları habersiz ediler. Düşman tirlerle onlara aldı, onların etrafını sardı etti oklarla. Muhammed bin Maslma kendi arkadaşlarına seslendi, hadi silahlarla sarılın diye. İşte bütün gece onları karşılık olarak okları attılar. Ondan sonra onlar düşmanları saldırıp onları öldürdüler. Hazreti Muhammed bin Resulullah yaralandı ve dizi öylesine bir darbe aldı ki hiçbir şekilde o bir şey yürümedi, hareketsiz hale geldi. Oradan düşmanlar onun üstünde çıkardı. Bir Müslüman oradan geçerken bu Müslümanların cesetlerini gördü. Hazreti Muhammed bin Mesud ve o inna lillahi ve inna ileyhi raciun okudu. O Muhammed bin Mesud'un hayata olduğunun farkına vardı ve onu Medine'ye getirdi. Muhammed bin Mesud'un
Muhammed bin Mesleme ve arkadaşlarının intikam için başka bir seriye gönderildi. Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah seriyenin adıdır. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Radıyallahu sonra yazıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumlar öğrenince, yani Zulkasa'da Muhammed bin Mesleme ve onun arkadaşlarının şehide düşmesiyle ilgili öğrendiğinde, o Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı ki kendisi Kureyş'tendi de ve büyük sahabelerden, kibar sahabelerdendi. Bu intikam için Zulkasa'ya doğru onu gönderdi. Bu esnada kabile Benu Salba'nın Medine'nin etrafına saldıracağını haber de kendisine ulaşmıştı. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ubeyde veya 40 sahabi verdi ve onlara gece yolculuk yapıp sabah oraya varın dedi. Onları emir uyarınca sabah namaz vaktinde onları aniden bastılar ve onları kaçtılar ve sağ soldaki dağlara kaçtılar. Ebu Ubeyde ganimet malını aldı ve geri Medine'ye geldi. Bu seriyede Muhammed bin Mesleme ve Ebu Ubeyde bin Cerrah, o her ikisi de büyük kibar sahabelerdendi. Muhammed bin Mesleme kişisel vasıflar vardı. Ayrıca o Ka'b bin Aşraf'ı öldüren birisiydi. Muhammed bin Mesleme Ansar'ın Avs kabilesindendi. Hazreti Ömer'in hilafet döneminde onun onun statüsü vardı ve Hazreti Ömer ona her zaman bir konu araştırmak için gönderirdi. Hazreti Osman'ın vefatından sonra fitneler yolu açıldığında Muhammed bin Mesleme radıyallahu anh kendi kılıcını bir taşa vurup kırdı ve parçaladı ve eline sadece bir sopa aldı. Birisi bunun sebebini sorunca dedi ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle duymuştum. Müslümanlar arasında fitne yolu açtığında sen kılıcını at ve sen bir evine odada yere oturmuş gibi otur. Bu galiba onun özel onun için emirdi, yoksa bazen fitneler ortaya çıkınca onlara karşı koymak da büyük sevaptır. Ebu Ubeyde bin Cerrah başka bir sahabiydi. Çok kibar sahabiydi. Kureyş idi. Onun şanını anlamak için ondan bellidir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona eminül millet dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir iki sahabi hilafetin ehli kabul etti. Onlardan birisi buydu. O bir başka bir seriye vardır. Zeyd bin Harsa bu seriyenin ismi. Bani Sulaym aleyhine gönderilmişti. Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle diyor. Rabiül Ahir 6 Hicrisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi serbest bıraktı, azat etti köle Zeyd bin Harsa'yı. Zeyd bin Harsa'nın komutanlığında birkaç Müslümanları Beni Süleym aleyhine gönderdi. Onlar Necd bölgesinde yaşıyorlardı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine hep faaliyetlerde bulunuyordu. Ve Hendek gazvesinde de aynen tutumunu sürdürmüştü. Zeyd bin Harsa ve onun arkadaşları oraya vardığında, Cühum yerine vardığında, Boğaç Aşkar Medine'de 50 kilometre uzaklıktaydı. Orada Halime adlı bir hanım bu grubun öğrendi.
ve onlar nere olduğunu öğrendi. Bu Halime ismi kadına ki bu da Müslüman değildi. Zeyd bin Harsa oraya aniden oraya saldırdı ve ani baskından dolayı onlar oradan sağa sola kaçtılar. Bazı kişiler yakalandı ve hayvanlar da yakalandı. Onlar hepsini Medine'ye getirildi. Onun Halime'nin kocası da onlar arasındaydı, yakalananlar arasında. O harbi yani savaşan olduğu halde yani Müslümanlar karşı savaşan birisi olduğu halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Halime'nin kocasını onu iyilik olsun onu bıraktı. Halime de onlar bir isim içindeydi ya onlar ikisi de sevine geri döndüler. Sıraya Zeyd bin Harsa'dan da bahsedilir. Bunun ayrıntıları şöyledir. Seyret Hatim-ün Nebi'inde şöyle yazılıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cimadül Ula 6 Hicri'de Zeyd bin Harsa'yı 170 sahabi ile ashabıyla beraber Medine'den gönderdi. Bunun sebebi siret yazanlar şöyle anlatırlar. Şam tarafından Kureyşlilerin bir kervan geliyordu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların fitnesinden korunmak için bunlar göndermişti. Onların kervanlar her zaman silahlı olurdu ve Mekke ve Şam'a doğru giderken Medine yakınından geçiyorlardı ve her zaman tehlike yaratabiliyorlardı. Ve geçtikleri yollardan bunlar hep Müslümanlar aleyhine Arap kabilelerini kışkırtıyorlardı. Ve Müslümanların aleyhine büyük bir muhalefet ateşini alevlendirmişlerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kervanın geldiğini öğrenince Zeyd bin Harsa'yı gönderdi. O İs yerinde Medine'den 4 günlük mesafesinde Denize yakın bir yerde vardır. Yani iki tarafında vardır. Ve onlar bu ani baskını dayanamadılar ve kaçtılar oradan. Hazreti Zeyd oradan ganimet malını alındı. Medine'ye geri geldi. Peygamber Efendimiz huzuruna geldi. Yani bu olaylardan anlaşıldığı gibi burada bu olaylarda Abul As'ın esareti ve onun İslam kabulünde bahsedilir. O ticaretin Şam'a doğru gitti. Geri geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gönderdiği bir orduyla karşı karşıya kaldılar ve ashab-ı kiram onların mallarını ganimete aldılar ve oradakileri esarete aldılar oradaki insanlar. Onlar Medine geldi. Abul As yakalandı. İsaret alındı. Bu İs'in yanında bir yer idi. Kafileden yani kervandan hiç birisi öldürülmedi. Abul As Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem damat idi. Abul As başka bir rivayette ki Abul As Zeyd bin Harsa'dan kaçtı. Müslümanlar onların mallarını alıp Medine'ye geldi ve Abul As Medine'ye geldi bu esnada gece vakti ve Hazreti Zeynep binti Resulullah'ın kızı Hazreti Zeynep'e geldi. Ve Hazreti Zeynep onu sığınak verdi, emanet verdi ona. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırırken ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkanda onun yanına tekbir getirirken Allahu Ekber derken Hazreti Zeynep yüksek sesle
dedi ki şöyle seslendi. Ey insanlar, ben Ebu Leys'i sığınak altına aldım. Benim sığınağımdadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdikten sonra insanlara baktı ve onlara şöyle seslendi. Ey insanlar, siz de beni duyduklarımı duydunuz mu? Onlar evet ya Resulullah dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bana canım elinde olan yemin olsun ki benim bundan hiç haberim yok. Hiç haberim yok. Şimdi demin ben duydum. Müslümanlar düşmanla karşı birdirler. Onların en uyduşu bile birisine bir sığınak tanırsa, ona bir kendi ona emniyetini alırsa, onun emniyeti geçerlidir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızına dedi ki bunu iyice ona bak ama yalnızken onunla görüşme ve şu durumda sen onun için caiz değilsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Lahs'ın malını getirenlere dedi ki bu bildiğiniz gibi bizdendir. Yani benim akrabamlarımdandır. Ve siz onun getirdiğiniz onun ganimet olarak onun malını eğer ona iyilik isterseniz iyilik yaparak onun malını ona geri verin. Bunu yaparsanız benim hoşuma gider ama siz eğer siz bunu reddederseniz bu Allah'ın size sağladığı ganimet malıdır. Siz bunu daha çok hak edenseniz benim hiçbir itirazım olmayacak. Bunun üzerine ashab-ı kiram ya Resulallah biz bu malı ona geri veriyoruz. İbn-i Ukbe yazıyor ki Ebu Lahs Hazreti Zeynep'e arkadaşlarla ilgili konuştu. Yani Ebu Asir ve Ebu Cendel'in esareti aldıkları hakkında konuştu. Hazreti Zeynep'le. Peygamber Efendimiz teşrif buyurdu ve insanlara hitap ederek şöyle dedi. Biz diğerlerle beraber Ebu Lahs'ı da damat edindik ve onu iyi birisi bulduk. Sizler onun malını aldınız, onun kabiledekileri ve onun kervandakileri aldınız ve Zeynep dediğinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kevli, bu sözü, bu konuşması onu yakalananlara ulaştığında onlar onun hepsini serbest bıraktılar ve onun mallarını da bıraktılar. O kadar ki birisi bir ibrik getiriyordu, birisi bir odun parçası getiriyordu. Yani bu kadar en ufak şeyi de geri verdiler. Abul As malını, mülkünü alıp geri gitti ve onun herkesin hakkı sahibini onlara verdi. Mekke'ye doğru gitti ve onlara ve şöyle seslendi. Mekke ehli herhangi birinden bir bende kalan bir şey var mı? Mekke ehli ben kendi sorunu yerine getirdim. Hepsi dedi ki evet Allah sana en iyi mükafat versin dediler. Biz seni çok iyi, çok vefalı bulduk. Bunun üzerine Ebu As İslam kabul etti ve şöyle dedi. Yani kelime-i şehadete getirdi. Allah'tan başka ilah yok ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resuludur. Ve dedi ki ben oradayken, Medine'deyken ben İslam kabul edebiliyordum. Anne ben şundan endişe ettim. Siz zannedeceksiniz ki
ben sizin mallarınızı yutmaya karar verdim diye düşüneceksiniz. Ama Allah-u Teala bu malları artık size verdikten sonra ve ben sorunu yerine getirince ben şimdi İslam kabul ediyorum. Oradan geri Medine'ye geldi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e İslam'ını bildirdi. Hazreti Mirza Beşir mesela radıyallahu anh şöyle yazıyor. Bu esirler arasından Abul Asim Zabi de vardı. O Peygamber Efendimiz'in damadıydı. Ve Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın yakın akrabalarından birisiydi. O bundan önce Bedir Savaşı'nda da katılmıştı ve esir olarak düşmüştü. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bir şart ile serbest bırakmıştı ve bu şarta göre o Hazreti Zeynep'e o Mekke'ye verdiğinde Hazreti Zeynep'e Medine'ye gönderecekti. Nitekim o bu şartını yerine getirdi ama kendisi hala şirk üzerindeydi. Ve o işte bu seriyede esir düşünce Hazreti Zeynep'e bir mesaj yolladı. Benim için bir şey yapabilirsin yap, ben esir düştüm Müslümanların eline. Nitekim Peygamber Efendimiz'in sabah namazını tam kılmak üzereyken Hazreti Zeynep söyle evinden seslendi. Ey Müslümanlar, ben Abu Las benim emniyetimdedir. Ben ona sığınak oldum. Bunun üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ashab-ı kiram siz dinlediniz mi? Allah adına yemin olsun ki benim hiç haberim yoktu. Ancak müminler cemaati bir birlik içinde olur. Ve birisine bu şekilde emniyet verince ona saygı göstermemiz lazım. Ve sonra Hazreti Zeynep'e hitabında dedi ki senin emniyet tanıdığına biz de emniyet verdik. Ve Abul As'tan aldığı ganimet mal hepsi ona geri gönderdi. Ve eve geldi Hazreti Zeynep'e şöyle seslendi. Abul As'a ona iyi davran ama yalnız görüşme. Çünkü şu anki durumda senin onunla öyle görüşmen doğru değildir. Hazreti Abul As birkaç gün Medine'de kaldı, geri gitti, Mekke'ye gitti. Ancak orada kalmak için değildi. O bir an evvel alışverişlerini bitirdi, insanlara ne alıp vereceği varsa onu tamamladı. Medine'ye geldi ve İslam kabul etti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni nikah yapılmadan aynı nikahla onu geri gönderdi. Yani karı kocalara kalabilirler dedi. Bazı rivayetlere göre o zaman Hazreti Zeynep ve Abu As'ın nikah yeniden kıyıldı ancak ilk rivayet daha doğrudur. Hazreti Abu As'ın Mekke'de ticareti vardı. Medine'de uzun kalamazdı. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz'e izin alıp Mekke'ye geri döndü. Mekke'de kaldığı için gazvelere katılamadı. Sadece bir tek seriyeye katıldı. Hazreti Ali'nin komutanlığındaydı. Hazreti Ali Yemen'den geri dönerken onu oranın amiri tayin etti. Ve bu Hazreti Abu Las 12 Hicri'de vefat etti. Bu gazva Banu Lehan diye bir gazva var. Lehyan ve Hayan her iki ismi vardır. Banu Lehan Mekke'den biraz uzaklıkta bir vadi Ufan vardı. Bunlar orada kalıyorlardı. Bu gazve hangi ay ve hangi senede olduğu konusunda ihtilaf var. Bazılara göre Rabi'ül Evvel 6 Hicri'de oldu, onun başında. Bazılara göre Banu Kureyza'dan sonra 6 ay sonra 6 Hicri'de Cumadil Ula'da oldu.
Elama Hakime göre Şaban'da oldu. Şaban ayında. Birileri 5, birileri 6 hicri diyorlar. Bazıları da 6 hicride gerçekleşti diyorlar. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Cimadullah 6 hicri yani 627 Eylül ayında diyor bu olay oldu. Diyor ki Gazva Banu Lehan'la ilgili ihtilaf vardır. İbn-i Sa'd bin Rabi'l Evvel 6 hicri diyor. İbn-i Ishak ve Tabri bu Cimadül Ula 6 hicride olduğunu söylüyor. Diyor ben burada İbn-i İshak'a uydum. Gazva Banu Lehan'ın ayrıntılar şöyledir. Hazreti Mirza Beşir Ahmet sana şöyle diyor. Ashab-ı Reci olayından bahsediyor ve diyor ki bu olayda 10 masum Müslüman, İslam tebliğe giden Müslüman bunlar şehit edildi. Bunun arkasında Banu Lehan vardı. Mekke ve Medine arasında bir vadide yaşıyorlardı. Peygamber Efendimiz bundan çok üzgündü bu olaydan dolayı. Ve bu kabile Banu Lehan kendi tutumunu hiç değiştirmiyordu. Düşmanca davranıyorlardı. Ve gelecekte de bu olayların yaşanması ve fitne yaratacağının ihtimali vardı. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara biraz ceza vermek istedi. Onları korkutmak istedi. Müslümanların onların fitnelerine korumak istedi. Nitekim Peygamber Efendimiz İbn Mektum Medine'de kendi yerini bıraktı. Ve kendisi bu gazve için yola çıktı. 200 sahabeyle beraber ve 30 atıyla beraber gitti. Peygamber kuzeye doğru yola çıktı. Çünkü o aniden Banu Lehan'a onlar haber vermeden onların üstüne yürümek istiyordu. Ben nitekim o genelde kullanılmayan yolu kullandı ve hızlı bir şekilde onların vadiye, onların yaşadıkları yere vardılar. Orada şehit düşen sahabiler için, o 10 sahabi için dua etti. Banu Lehan Resulullah geldiğini öğrenince hepsi kaçtı ve hiçbirisi yakalandı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2-3 gün orada kaldıktan sonra kaldı ve her tarafa insanlar yolladı ashab-ı kiram ama kimse yakalanmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menziline vardığı zaman menzile vardığında o ashabın şehit edildiği yere vardığında çok rikkat ve ilha içinde çok içtenlikle Allah-u Teala'ya dua etti. Banu Lehan'a aniden baskın iradesi gerçekleşmeyince Resulullah daha da ilerledi. Ussan'a kadar gitti. Mekkiler böylece sanki Mekkeliler sanki bu bize yürüyecek diye zannetsinler diye ve Kureyşliler bunu duyunca korksunlar. Hazreti Ebu Bekir birkaç kişiyle gönderdik. Kırar-ı Gamim'e kadar Hazreti Ebu Bekir gitti.
ve kimseye karşına çıkmadı. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine geri döndü ve 14 gün dışarıda kaldıktan sonra Medine geri döndü. Hazreti Mirza Beşir Ahmed sahip Hazreti Mirza Beşir Ahmed Hazretleri'nden şöyle yazıyor. Bu kendisi geri dönerken şöyle dua etti. Ve Müslümanlar her zaman bu dua ederlerdi. Bu duadan sonra geri dönerken bir yolculuktan Aybuna, Taibuna, Abeduna, Saciduna, Le Rabbena Hamidun. Yani bizler Rabbimize dönüyoruz. Ona yöneliyoruz. Ona ibadet ederiz. Ona eğiliriz. Ve onu överiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonraki yollara çıkarken bu kelimelerle dua ederdi. Ve bazen bu kelimeler ilave ederdi. Sadakallahu vadahu ve nasara abdahu ve hazamal ahzaba vadahu. Yani bizim Rabbimiz vaadini gerçekleştirdi ve kuluna destekledi ve düşman ordularını oradan uzaklaştırdı. Muhaddisler yani hadisçiler ve bu duadan bahsediyorlar ve bu dua çok o zamanki durumu da anlatıyor. O zor günlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zamanki duygularını anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu duygular ashab-ı kiramda içinde yerleştirmek istiyordu. Ve kim Müslüman ibadette ve gelişmesinde, İslam'ın gelişmesinde kim engel oluyorsa onda Allah-u Teala hamd edilmiştir. O zorlukların kalkmasından dolayı hamd da bulunmuştur. Şimdi bu şeye benziyor ki bir insan çok önemli bir iş yapmak istiyor ve birileri gelip onun bu sakteye uğratmaya çalışıyor. Böyle kişinin duyguları hangi duyguları taşıyorsa işte bu duada o duygular gizlidir. Yani biz onların çabalarından başarısızlığı Allah-u Teala uğrattı ve biz geri dönüyoruz ki bizim Rabbimize lütfederek bize asıl vazifemizi yapmaya bize yönelelim bize Allah-u Teala işte lütfetti. Ama ne kadar üzücüdür ki Müslüman düşmanlar, İslam düşmanlar hep suçlayarak diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa dönemi bir gayesi vardı. Halbuki onun asıl gayesi hamd etmekte bu duadan anlaşıldığı gibi. Başka bir şey var. Cumadul ahirinde Zeyd bin Harisa Resulullah gönderdi ve Hazreti Zeyd bin Harisa'yı gönderdi. Banu Salba'ya karşı bu Hazreti Zeyd bin Harisa 15 kişiyle beraber yola çıktı ve tarafa gittiğinde, yani taraf makamına gittiğinde orada hayvanlar yakalandı ve oradakiler korktular ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in oraya geldiğini geleceğini zannederek oradan korktular ve Banu Salba yani kabiledekiler ashab-ı kiram geri gelirken onların peşine düştüler ama kimseye zarar vermediler. Devamını inşallah devam edecek inşallah huzur duyuyor. Şu an dünyanın durumu biliyorsunuz çok kötü. Suriye'de olanlar diyor nedir durum nedir tam açık değil, net değildir.
Orada bir zalim bir hükümet bitti görünürdü ama inşallah gelecek iktidar adaletli davranan olur. Ama genel onlar biz adaletli davranıyorlar diyorlar ama tecrübe gösteriyor ki insanlar böyle derler ama güç elde edince hiç de adaletli davranmıyorlar. Allah oradaki Ahmadileri de korusun. Bazı yorumcular diyorlar ki oradaki halk mutludur. Ama nedir Allah bilir. İleride ne olacak onu Allah bilir. İsrail de kendi zulümlerine devam ediyor. İslam dünya aleyhinde çok tehlikeli planlar var. Onun için Pakistan için de dua edin. Irak için, diğer ülkeler için. Allah-u Teala Müslümanlara akıl versin, fikir versin. Onları hizipleşme ve iktidar heves ve tamadan onları uzaklaşsınlar. Eğer onların şu anki durumunu devam ettirirlerse o zaman Allah-u Teala zalimlere nasıl yardım edecek? Kendi halkına karşı zulmedenlere Allah-u Teala nasıl yardım edebilir? Dua edin Allah-u Teala her Ahmadiye şerlerinden korusun. Ahmadiler ne Müslümanların elinde korunmuştur ne de gayrimüslimlerin elinde. Allah-u Teala biz acısın, merhamet eylesin ve bizi korusun. Dünyada bugünlerde çok fırtınalar var. Ve geçen Amerika'da öyle geldi öyle bir tufan, bir tornado ne bir oldu. Ve orada diğerleri çok pahalı yemekler falan satarken Ahmadiler elhamdülillah orada halka bedava yemek vermektedir. Onlara hizmet etmektedir. Allah-u Teala bu afetlerden de dünyayı korusun. Şimdi ben cenazeler var kıldıracağım. Birinci Amir Hasan Mirani Sahab var. Şehit oldu. Geçenlerde şehit edildi. İnnallâhu ve innallâhu raciun. Namaz kıldıktan sonra eve gidiyordu. Ateş açıp onu şehit ettiler. Kendisi Musi'ydi. Onun geride kalanlar onun annesi var, eşi var, çocuklar var, kardeşler var. 10 Aralık'ta teheccüd ve sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra eve gidiyordu. O Aziz Temur'un oğlu 12 yaşında onunla beraber idi. İşte evi ve cami arasında bir yol var. Onların yolunu geçince orada 2 kişi duruyordu. Onların yüzleri örtülüydü. Onları yaklaştılar, ismini sordular ve onuna ateş açıp 5 el ateş açıp onu şehit ettiler. İnnallâhu ve innallâhu raciun. Ve kendileri o öldürenler kaçtılar. Aziz Temur çocuk oğlu Allah'ın lütfuyla korundu ve o büyük bir cesaretle sonra gitti ve cemaat yetkiline haber verdi. Onun büyük dedesi eliyle cemaat vasıtasıyla Ahmediyet bu aileye girmişti. Şehidin büyük babası Ahmediydi ama diğerleri değildi. Babası Dur Muhammed ikinci halife zamanında 64 senesinde biat etmişti. İşte kendisi çiftçiydi. Nusratabad'da bugünlerde işte bir koruma görevlisi olarak çalışıyordu bir yerde. Vakfın o sekreteriydi şu an bu şehadet vaktinde şehit edildiği vakitte.
hilafet çok ihlasla bağlıydı. Misafirperverdi, çok yumuşak huyluydu. Annesi diyor ki benim oğlumun şehit olması bizim büyük bir onurdur. Benim ikinci oğlum da şehit edilse benim için büyük bir onurum olacak, bir şerefim olacak. Her zaman kendi kardeşlerini iyi bakardı. Elini uzatan, eli boş çevirmezdi. Komşu bir kör bir hanı vardı. Onun hayvanlarına bakardı, çocuklarını okula getirip götürürdü. 5 vakit namaz kılardı. Oradaki amir diyor ki her cemaati program için her işini bırakıp her zaman hazır olurdu. Geçen bir ayda diyor onda olağanüstü bir haber değişiklik gördüm. Sanki yeni bir kişi doğmuş gibiydi. Halid Buluç var camiada hocadır kendisi. O diyor ki o çok cesurdu. Başkalarına yardım etmek en sevdiği işiydi. Ve ne zaman konuşursak her zaman manevi konularda konuşurdu. Ve Allah ve kul arasındaki ilişki ve bu nasıl daha sağlamlaştırabilir bu konu her zaman konuşurdu. Başka bir murabbi yazıyor. Bizim bölgede Ahmadi olmayanlarda çok ilişkiler vardı. Ve uzaklardan insanlar oraya cenazesine geldiler ve dediler ki o çok yardımseverdi ve insanlara hep destek olurdu. Allah kendisini mağfiret eylesin. Çocuklarını korusun. Amin. Molla Abdustar Rauf Bey bu başka ikinci cenazenin Endonezya'da murabbiydi. Geçenlerde 75 yaşındayken vefat etti. 15 Ocak 73'te Ahmediyet kabul etti. 77'de Cami Ahmediye Rabua'ya gitti. Mübeşşir kursunu tamamladı ve farklı ülkelerde hizmete bulundu. 85'te murabbi olarak Endonezya'ya tayin edildi. Sonra Fiji'ye gitti. Birkaç sene orada kaldı. Endonezya, tekrar Malezya'ya gitti sonra. Vietnam'a gitti. Orada birkaç sene kaldı. Tekrar Malezya'ya tayin edildi. Çok hizmet eden bir insandı. Arkasında bir eşi var. 3 oğlu var. Bir de kız var. Onun hakkında diyorlar ki böyle yazıyorlar ki çok fedakarlık eden insandı. Kendisi de fedakarlıkta bulunurdu ve cemaat fertlerine de hep bunu teşvik ederdi. Çok örtücü bir insandı. Onun çabalarıyla birçok iş Ahmedi oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e çok severdi Peygamber Efendimiz'i. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilince gözleri yaşarırdı. Bir yere gönderilince hiç arkadakilerini, eşini, çoluğu çocuğunu düşünmeden göreve giderdi. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Allah arkasındakilere, çocuklara da onun hayırlarını devam etmeye nasip etsin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ve men yudlilhu fela hadiye lehu. ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر